Sum Namo Tani Namo Tassa Kevya Tao Arahat Tao Sama Sam Buddhasa Namo Tassa Kevya Tao Arahat Tao Sama Sam Buddhasa Namo Tassa Kevya Tao Arahat Tao Sama Sam Buddhasa អ្នកមធុរតនតយសៈខ្ញុំព្រះករុណាម្ចាស់សូមលើកកម្ពស់កងអាចិលីគោរពនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍គឺពុទ្ធរតនៈ1ធម្មរតនៈ1សង្ឃរតនៈ1ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់ពងខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងលោក សូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដែលបានស្ដាប់ឮសំឡេងពុទ្ធោវិលាកាសនេះដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងពុទ្ធពុទ្ធអំពីខ្ញុំព្រះករុណាហេរោគីជេវន្តរាយាចអុបណ្ណាជេឧបត្តវីពុទ្ធហេតិអនុភាវេណៈ ដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំងបណ្ឌនមស្ការមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមប៉ុណ្ណេះនេះក៏សូមការពារបញ្ជាបងនៅឧបទ្រពឧបវន្តរៃទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមានក្នុងសណ្ដានទឹកប្រទីប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទឹកចិត្តរបស់លោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ចង្រៃឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសូមបោះវា ជាចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅឯតោប្រាំងធម្មង្គទេសសាមិតិទីទី7ការប្រុកធ្វើបទនមស្ការដល់សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះតម្រូវដល់រូបខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាព នឹងរតនានៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសំដែងប្រគេនចែកជូនចំពោះប្រគុនចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនពេលព្រឹកនេះគឺជាព្រឹកថ្ងៃអាទិត្យ 9 ខែមករាឆ្នាំ6ឆ.ស.ពុទ្ធសករាជ2558ត្រូវនៅថ្ងៃទី30ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2019ពិធីបុណ្យនេះគឺបានប្រារព្ធធ្វើនៅនឹងគេហដ្ឋានរបស់លោកលៀងសំអាងនិងអ្នកស្រីជាមស៊ីផាន ស្ថិតនៅនឹងភូមិទួលតាចាន់សង្កាត់ព្រែកឯងខណ្ឌច្បារអំពើរាជធានីភ្នំពេញចាក់ទៀនប្រធានផ្ដាំបុណ្យមានលោកលៀងសំអាតនិងអ្នកស្រីឈៀមស៊ីផានត្រូវជាកូនលោកឈៀមសំណាងព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាកូននិងចៅបាសកឬងសរឿនព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូន បាសកវិញផែនបាសិកាសុកណោមព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូនបាសិកាកៅអ៊ុតព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូនលោកហ៊ុនភៀបអ្នកស្រីហិនសុភ័ក្រព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាចៅនិងចៅទួតលោកហិនរដ្ឋាអ្នកស្រីជិនភិរមដេតព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាចៅនិងចៅទួត លោកសែបុរៈអ្នកស្រីហិនសុផារីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាចៅនិងចៅទួតកញ្ញាហិនមនីត្រូវជាចៅលោកហិនសិទ្ធិរាត្រូវជាចៅកញ្ញាហិនវណ្ណារីត្រូវជាចៅនិងលោកពៅវាសនាត្រូវជាចៅទាំងអស់គ្នាមានរីនាមទាំងអស់នេះមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទផ្ដើមគោរព ធ្វើពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប100ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់លោកបាសិការឿងផល
để bàn từ tuôn và đàn đạp hiếp cao bị ngày đọc buồn ca khai à xa nam mù mi cho sạc phút tử sạc cả rai bì quán pram rơi hà sập pram bay trâu nâng ngày bộ khóa tì đọc khai cả cả đà nam bì quán đọc buồn về cần lòng mà đi lời cứ bàn cổ rút nâng mà rơi ngày tầm ngày nọc mình đôi lươn ấy nhóm mà rồi tiết á kể là sọp sọp tới dưỡng bệnh chuyện đo ngày đá nhóm đôi lươn mình cần được thống nhóm cần để chạy nên mình cần được thống nhóm nâng cần để chạy mà nó có chạy đây nè nhóm chạy nhìn nhóm chạy á chạy nữa nàng mà có chạy đây kịch tự dụng tới cao pi á mà và là năng dược tôi lấy chứ nhóm chạy nó không vị thị bọn đi chuyện bọn cùng rộng mười rồi ngày đài Phật tập bò để sạc bàn chìa bàn đăng đòi công trang nhóm phòng nâng cư miền sự thi chạy là phổ rộng phê bọn nâng tăng phì slap rồi hốt đo bảo vị ngay rồi hốt đo từ 10 ngày thì mấy năm nó có nâu ta bỏ to từ tiên rồi hôm nay này tập chất tiền cây tiền về cha tiền chất rồi bỏ nẹ mà đáy cửa đôi chia chỉ đốn cứ bầm non tại môi cốt rồi bỏ quát trong ai tại con hay đừng trai quát nâng bàn sọc để tạm mà kịch xung phố sẵn đa này chết dây ta miệt đa vệ đa nâng cư chẳng ai tại con công cổ xa dương nâng vệ bàn sóc được bày chìa cái đau lửng nghe rưu co tỉ chìa rưu co vệ tình nê dàng ná có mình ai con nâng slap đôi ọt à hà được mình ai con slap đôi ọt à hà mình ai con slap đôi mình miên xây tì phân sọc đà rạp na nâng miên mà đáy đà rạp na nâng miên ở phục nên chia sự phía vẹn bệnh xùm rạp sạch lộn nâng cử chẳng mình mềm tay xùm máy ni bị đa xử lãnh bót ấy mà lăng xùm máy đang tăng phi vỏ ông cung nâng mà lệch còn chẳng đôi nâng không tùm na sạch rương môi rồi bọc bệ dùa đại chia bà sọt muối bày đa rồi bà lộn nâng chia bà sọt môn kỳ nông sạc sạ một thà sẽ thấy cái hạp ở đấy quạt miền trọc sầm bạch chiên kỳ chia bà sọt tì xàm sập bày nông sạc sạ nâng ạ bần đây bà để dây bìa bà sọt nâng quạt cư tử bông kê bông ọc nông sạc sạ bạch côn nâng nhu bạch bè vua dược sạc còn là bật nâng tầm ná sạch rương bọc lột để lột trên tự buông cứ đôi chia tầm ná ở bọc đeo vào đông phô bị sạc cả là bọc trên tự buông chân đài nhẹ là cần đá là triệt nâng mơ từ và xa tầng môn nâng khơi niên niên xây rồi băm tầng bàn mà nâng mơ tầng khơi chia sạc sọc ở sọc đòi khlạc có đi kriệt mình tới khlạc có sử mộc khlạc có hiên tức mặt y dạng này dạng nông tới phương ai vô nâng lốp các nâng dịch đây tọc luật xung vi nông chỉ vết rộ bọc luôn đôi tầm ná sạch rương rộ bọc bệnh bà đông cô đi sạch bằng sự thoát để toàn chênh tự buồn chẳng và vô nâng rốt chênh vì tiết đang gần đây là triệt nâng và rốt chênh rốt tư phây khai khơi như sạch sọc bình và sát bình ấy tổng ổn chân phây khai trên tờ rút đang gần đây là triên rút rút tới tờ chú bà đê xa mà xàm phút nơi nâng bà đê sẽ bạc tờ nạ mị kỳ tìa dù hoàn tờ đó chú bà ông xong đây thô ở sát đập nè, miệt đa khá đầy, bây đa khá đầy con thông hay bạc con nơi tờ phây chạy phơi nê đa rộp con phục rộp mà khang mà đai rô mà khang ba nị dây một pi mà đai niên sổ chia tá cứ
tức này chụp qua về đa rô côn đó. Bát côn chân mình men tay sở mây ni à lâu ở là tê và cứ tăng phi sở mây và ông côn nâu nó cả bát côn khuyên khơi côn côn tử na co mình đăng cứ thơ ơi mà đai nắng cá cá nư nư rương muối cứ mình ngọc không nông chật và mày cho mày cừu mày chuồn đòi thay nữa là ngày mình cố về thay chồng chồng là bay mình là bay ở nông pe lột tì hết nè nhổ tì hay sẽ đạp cát gì gì thả chẳng đờ đằng lột tì hết đồ bò đồ ấy ở hơi ở xa này ta chẳng thế khổ buồn mình cố là ngày đó là pe đào đồ con tới pe mà đông mà xăm ma xăm phun chỉ ông mà chắc ông xăm đay thô xong đây thôi ơi phải vô đắp phải vô nó con coi như nó kịch chết nâng bệ nâng có bài bệ nâng bày đá đá rô tớ khơi bài trường miền kì sẽ thấy cái bệ sở miền nhớ bài trường miền tớ là bài trường miền khơi bài trường đó bài trường con nhóm con này ná đó con khơi và ông xong đây như rất cầm bói mưa khơi đó là bê tên nó bọn xua bọn tên hạ cụt đang đạp thô sân tới chăm là thạ cụt đạp bọn xong đang thô ở sân đạp nụ bọc vi cả thà miền tiền nẹ cả thà miền xây lẹ cả thà miền sạc kẹ cả thà miền ca mở tin ở vẹt cả thà miền nê khả ma này sang sạc cả thà chọc cả thà nếu bọn xong đánh à ở đây là sạch chạy thô tặng bốn tục là sạch chạy sử mất tỷ dạ sạch chạy nề rô tử sạch chạy nâng mẹ cả sạch chạy chóc ở đây là sạch chạy thô tặng bốn lâu đang vùng bấy sử ma tật thị sử ma sang cổ bao sử ma vi cha sử ma cổ môn tao sử ma chi vô sử ma vi di mô sử ma sử tích nâng sử ma thị rồi tập bị nâng tới ban sao tà nhộn chọc và nâng ban sao tà lừa na nhìn nhộn dương thường mấy ban ở chùa bây giờ tập bồn kề chân lừa na thế đấy nhìn nhộn dương không sẽ đạp nâng du vai nhộn pro nhộn say nâng tuôn tại chân nâng phải ai ní bằng gì bị đạp thôi mà ngay nâng do tập na ó nhộn mẹ nấy nhộn đó chẳng mẹ nấy nhìn nhộn ơ sđap thom đằng giờ tần na ơi pa lao có sđap mên lao có sđap lok na có sđap hay xong nưng vật sụ ở lâu ở sắt tơ thơ mà dù tới đối o chuột nhiệt nhôm nẹ tên khuôn ai nưng này nhục đối o chuột nhiệt nhôm ta cal pi a tma tên tơ bông rơ vật sụ đạm ban thì chuôn mong kê cả lạc mong si sợ tập bay rồi đồ là rô đặng bán cả nốt vùm sơ miên lột tình phóng và đặt vô kê vùm sơ giả lành lột tình phóng đó. Thì chuôn đây có một bàn chuôn nó có một bàn thì nâng cho năm bì quan của một phần bì quan của một bầy ấy nâng rô vùm nghe bán nó một thầy hay vật chung kê áo tờ lưu lốt cái bạc để sai kê vô cả nâng ta chuôn kê tùm rộng bàn tự ban ban là gì ở khnề mà rồi cùng bôi nâng ban đã có lá mau tiết kiệm mau mà mau tiết nhổ có lá mau tê sợi tê sợi sắp tới mà đang là lâu ninh o chuột nhôm đang thả mua từ bông nát còn từ lứ mua từ bông nát còn từ lứ bông mê tan mà phê bôn màu ông bao lộ những lư là hồn chẳng bạn đây thà cua đừng treo chuột nhôm mà sân này dương chuột bre hay ban sắp mà lăng không yên chôn được biên bạc nguyên tình năng chọc cho kê đó ra ngay đấy. Nói nhôm đó. Nói nhôm đó. Nói biên bạc ta hay nguyên vào nâu chư cho kê chư cho cung nguyên vào nâu chư có ba là liệu của viên là liệu của bê hay ni tê bàn tay dương vào ăn miên ở bạc này say chắc lá và miên tay sần xong bị bê nâng tử đó sần xong bị bê nâng và to tới sđap thô nhôm xong ca sđap thô atma sần xong ca sầm đai thô đôi bây đa đọa bà bùi dúa lúc ban sầm rạch sao ta bà tỷ phal sầm rạch ở đây dạ bộ côn môn kế hãy thoai khuôn ánh chi ở bà sọ
Đang bên nắng thay khuôn anh chịu bà sọ đào nứ bẹ bút đào nứ bẹ thó đào nứ bẹ sáng chịu sạ ra nè bắn tài cái đôi bên để ban mẹ ban phao hơi ban đào bờ đất nè trai sông khuôn chịu bà sọ hay nứ tận nó khơi cồn tiền nhiều nhiều nhà sao ta mình tân đại sự lạ thế này nhổm nên được khơi cồn chẳng vợ ông sầm đại thọ chấp vợ ông đại rất tức về vô nơi có bài kệ tham miên sanh hãy có tu bệ bà phật vợ ông đại chấm đan nhom vợ ông nâng sầm sầm ở cồn nâng từ lên nhom say phong ruộng mà đại nó cầm bông từ nhom sao bạt cồn mà đăng từ nè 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 để tay sợi áo yết yếm mấy nè nhổm nhổm mấy nương chẳng đan tập pel pre sáma sam phut bằng trạc từ vị vô điều vô chồ vô từ lê nhổm sợi ba vô thòng nương pel pel này vị vô nương bàn bù hay nè nhổm ở sam tập tì hay nè nương thấy bệnh đai nương đi bọt pram bọt đai ca để bọt chèn màu bạc ni mẹ ta đã bỏ bọt nâng tức này chụp quang mẹ ta đã bỏ bọt nâng xoạc xoay đa rô bọt priêm bay đôi chia sạch bạc xa để kỳ chạp khôn bạc sạch bạc xa nô ha xoay xoạc dạng nè đôi xì cái đây rừng thốt tọc xlut xoạc xoay rô bọt dạng nè mẹ ta đã bỏ bọt ở lần nâng đôi khuyên chân mẹ ta bọt từ ban ở đăng miền ta đã bọt bọt nâng đăng phong miền ta bọt chơi ở niệm môn từ đó tiếc hay niệm môn tiếc sa ma sam phut và ông chan nâng tiếc vì lý sai nít mà lực chuyển lời tròn nít ba nay thả sa mai nốt vì mình không bị sa mai dương đăng tỉ nhiều bạc tốn của sway đó đôi khi mẹ nói nhìn nhiều chờ ngay ban xong nâng bị mùi thả ở vây không lúc cao bụi hại khơi cho bạc cờ lại con mẹ ở con ở rốt thông lang trừ rốt lâu xong con mẹ ở từ trừ cho bạc ba mình bàn xong con ở vây không đông công thật xây mong bài cờ lắp rốt chênh bị tiết mình bàn bắp bởi nhập tam bốc bụi này hà anh ấy rừng cổ xây ấy nhớ miếng trừ tây tờ chấm nay con bọc của đội khnề tom phơ đập pia mà nôm bạc xà phục côn khôn pran ao sậy sạ rộp đại sang kha cho mai ơi chỉnh trăm đập mà phây năm con ban sang cam kê ở sậy rộp tranh bị tét bạc liền từ tại ơi mai ơi nó sờ ấy miền này sờ tiền chẳng mẹ đấy nhôm tuôn cả chăn mẹ nè miền này tiền con chọc ta chọc mà chọc bị lột tiền là e bằng nhá nhá chọc rồi ấy mình miên con này tiền hay dương mơ sạch rương nên và đại cha cao để vào đây slap ở toàn school đấy toàn school để thầm đa cái đàn này dùng sau cả anh đâu cũng sắp nè ở đây slap bạn và sau bật tại vì nè nên bay nè con tìm môi hay nên và sau cho môi con tìm pi à vậy để cút cút về để khai giờ còn mấy con lịch tật nắng anh đang cút về cả đà là nhận chập đang phèn đà đá xà dùng xà dùng mà nó cút để chía nhở cút để chía cút đấy xà dùng xà hay như mà chất ban nè nè nịp phun chùm riêng thì thá và đà cha vùng vén cút được khai chọ cồn thế đấy vùng vế nó phụ đồ khai cho con tại đường ôn vế của bạn ở đây là nó hướng xên tại đường đấy người ta bà đại cha vùng vế phụ đồ khai cho con trong bây kê văn thì phụ đồ bà đại cha vùng vế phụ đồ phụ chắc vào đây ngọt thôi mà thấm bạn ở đây mình toàn vế như thế nhôm thầm chầm con ọt mình vào đây ngọt rồi chầm bàn đời luôn mình tầm vế dãy mẹ nên nhôm đó hay nhôm kháng mà chứ nhôm kháng ọt mình nhôm bà nơi chúng với con nó tôi trăm giờ luôn luộc nôm chê luộc nôm chạ luộc nôm chiên luộc nôm xay xay răng rò ni rò nôm ở con riêng ấy con nữa luôn luôn hai con sọc lưng mẹ đẹp miên ở bọc tuyệt hoa về khạc luôn chẳng ấy bàn bè đẹp miên ở thiệp và ông
bay chạy con nó về miền bay bay bờ cà con nó nhảy nhảy về miền mạ nu mà má thì gì mạ đội một tô mấy nhung về miền là nu chia tập bọt mà thư tẩy về miền là tên chia tập bọt lên mà thư tiền tẩy về miền là ve chia tập bọt lên mà bay tiền tẩy này mạ tên á nhổ mạ tên chia tập bọt nó con bị xem con thay thay con bị xét bẩm phất ở đâu con nasma và đội bàn hay nhôm chọc đằng con nâng nhôm chỉ nằm mơ thọ buồn già ở đằng con nam men thọ buồn già nâng con nhôm mua hạt tệ chia được bọt đây thọ tìm mối cứ ăn tạ sọt thị đó. Con nâng thơ khuôn ai ở xa thọ tìm pi và rạ sọt thị cứ con nâng anh thơ khuôn ở xa tay non nẹ đời tây ở xa đốt khuôn nâng đài thơ tìm bấy cứ cắt tình nhú cả tạ về tí anh thơ tìm muốn cứ xong cả hạ tờ ca sùng khuôn anh nâng ấy con là tên nhôm chỉ nằm mơ cho con nhôm ló ai ta là ó cứ thơ nâng á và tha mình miên thơ nâng tế một toán nên là con cực khích là lấy đấy nơi con toàn có cọp đôi cần lâu thôi nơi tam cần lâu là trạ tơ là lấy đấy nè nhổ chứng để có cọp đời thọ buồn giá ở số một thả tê chia để bật mũi cứ ăn tạ sọt thị sẽ tờ không nhổ nhôm thọp châm con chưa đáng nhổ đăng ngay con khai hạt hạt mọt đi con khai hạt châm bạch và đau chưa đáng đấy đôi là o đâu không nhổ tại con khai và đau ơi và đau đau rất là nghĩ bạn con còn tư con tế mà còn khoát nhom nhom nát mệt phe hay đặt nhom mặt tơ khai được khăn kề khai mệt phe kề khăn kề mệt khai mai khăn ấy nè nhom nè mày chơi mặt mà nè nhom nè nâng cái na chân mau bị tẹt ở lòng niên tê kề kề tha mai cầm khoát nhom nhom nát hai hai và nhom mặt tơ khai cái khăn khai việc khăn đó một tên và mang cây hay đâu và mặt tơ cái khăn cái bao kia đang đạp mái cua xô mái thôi cho mai chấm con này mà phay chân con này là khai mai khăn tới chứ cho bắt nên khai mai khăn này nè nhom tơ mà nhom mình tơ khai cua mà việc khăn nếu mà khai cua mà khăn á dương còn dương cua mà cái đấy nhom chưa đấy nhìn đâu chưa đấy dương bậc cân là sao có ăn nó mỏng nhiều đó dương chỉ chăm đắp mà phây cho nằm sân thả bởi dương cân đó là sân thả xây cổ mình phơm nó bóc tại kỳ quan khi ta mà cho nằm rưu cửa lạc cho nằm rưu bi bay khai kỳ sóc chân tao chào dương vào miền này nó vừa ăn xa mà phim khi nhìn chăng á nhỉ được ăn xa mà chăng chân bà tê chia tới bọt bên cổng phây à tạ sọt thi cư bạch hót mọt đây chân bà nhôm miền cô nam sân hót mọt này là o rồi hốt sát là hốt là o rồi hốt anh đang nhờ nhầm tốc côn ái nhà tê ai là o ai thô ti pi bà rạ sọt thi bê được luôn quan sát nòm và nòm nòm nhẹ để tê giờ sạt bê khoát nòm dương rồi bỏng nhủ dương toàn miên sẵn mà bạp mai xong sao xong ấy tất cầm màu bà lộ bà lại cho môi con ấy bà rô mai nâng ứng châm nhóm chạy đáy tăng bị tội màu ở lỡ đoàn bê trừ rô tiền rô sân lấy hai bạch khoan bị nhóm tê anh ấy con cái lo bạch á phần miên gì mà nẹ nó con bà đau chứ sẽ đầy hơi vĩnh nhục mấy đọc xa lạp ấy hả anh khoan vót à anh khoan sân à anh em mai anh em con à kế cái bạc ơi là ai nên tôi nhăn đã kì với nhóm đó anh còn vọt anh chẳng hạn nó còn vọt cái đăng đã qua hai phần phê khá và nơi chủ môi ẩm phơ bạc chủ môi ẩm côn đá côn và khoai dưỡng từ nửa ruột từ bạc này nhóm chứng khi nè xa tới khi nè nằm dưỡng ai xa toàn miền xa tùm lúc bầm rõm ở dưỡng miền xa thế đấy bầm toàn miền xử thi tùm lúc bầm rõm ở dưỡng miền xử thi toàn miền chạc kết tùm đông rong ở dưỡng chế miền ca bò để chạc tiến hay bầm toàn miền bánh nhá tùm đông rong ở dưỡng chế miền bánh nhá lo mình lo á nhộm trời ca con mạ năng đấy thế bà nhộm gió mai gió ấy
đó con thma bởi vậy rồi ngày ní bởi nhóm con tê chứ bà thma con nó tăng cái tê luôn đó à lâu lang pi hỏi học sập của môi con này đó cảm ơn tập pi hỏi đọc với tầm cao ngày môn đi hà sập của môi tiên đó, mà bố mẹ kế chênh mất hà sập của môi ấy nhổm thấy cắt đôi ưu đúng không thằng ông đôi khăn ấy nhổm ai lâu nó cắt áo rồi bẹ nó đôi khăn ấy chẳng hạn đôi ưu rồi đúng không và nơi nó đôi ta cao quá và sạt nên mau quá mà pi hỏi học sập của môi ấy nhổm chẳng đọc cho năm của mình, cũng buồn cho năm của mình mà từng đọc của mình là cả lọc của mình là hiền cả lọc của mình đấy và tân tay bệnh gì bị con đè lõ cứ thò nặng và đã sột thị nay nhôm đấy thò ti bấy cắt từ nhu à tê chia từ bọc nâng miên cắt từ nhu chuyện đấy đó ắt chăm bạch từng vò con đang đây vô men nhôm khoác từng vò con này con nè các bạn thương bọn này mai mà đón con này nè nhồn qua tầm bò con chắc ạ các bạn thương bọn này mai mà đón con này mai là lâu chất phí á nà con khai từ ngày nào mỗi ngọt cho con ấy bạn thương bọn để sống con con khác kịp rạp nà mai à còn ai còn phê mà lâu cro chả mơ miên thừa nà này đúng không chân con ấy miên bản thơ á nà này bản miên bản thơ mà miên bản thơ tầm vò kê tầm sông kê kim chong a clack it tư kì thơ tư a clack kim tư nè clack kì khmer nhiên chết kháng kì thơ tư a lần dưng tư vò kê tai ba tê chia tập bắt bạch vò tê kim mến a hào kê kê mà xong mai bốc con đừng ở kê nâng nè mà xong mai xong bốc nâng thơ bôn chùm ra của chôn ao nè nè nhóm chong thơ bị thi chê nhóm chong sợ tức ôn chê nhóm chong thơ cảm thi chê à nâng con kì lõ mẹ nó nhóm nợ hay dương chê thật cha mày đi con thơ cho cha mày đi con thơ cho bắt bật con khoát con là cọ nên nó cho nhóm chong đạc bàn này phong bàn này đạc bạc đạc ọ ở đòn đạc man kẹt và man du với dân tật à nâng có toàn lõ đây nè nhóm nè nhìn nhóm nè nhóm nè tay bà con lõ cứ cắt tình nhu nâng nè bảo đăng quân cắt tình nhu và tạc mê tí hay bà mê là cắt tình nhu và toàn lõ tiền việc toàn tờ mê cả tạc mê tí tiền hay đây bà mà thà mặt lõ cắt tình nhu bà mau tạc đăng bà trâm tâm là đăng và toàn lõ tiền khoái nè đăng mà cái nó mai kiếm cái pèm mà cái nó mai miền côn na ừ miền côn na đăng côn cọt mai miền côn na ừ miền côn na phần sấy còn đang áo ấy lưu là mai miền côn ừ miền côn à nó đăng đăng phần là đang miền áo à nó cái đăng ọt đỏ nè đăng ọt đỏ phải là cái tên này nhổ mẹ đấy nhổ nữa cứ miền là phải đăng vào miền đỏ đăng ba này cảnh đó chân bà miên cắt thì nhú tôi tới miên cả tạ vị tì đăng hai thứ tới phơ to à nâng cái hào tha tê và tê chia tới bọt đây cho nên tì muôn xong cả hạ đó thò tì muôn rồi bà tê chia tới bọt miên xong cả hạ cứ ca sủng cruông sủng cruông nên mình men sủng cruông tay miệt đa bị đa tê sủng cruông bọt ôn mình men an miên tại anh chuan và lịch ọt nẹ cro tê nhổ bọn ôn miên tràn của phết nè khắc bàn khôn anh miên bọn ôn cỏ còn sơ khoan hay lẽ kê mà đang là kê chọc sạch chiêm nâng hiên prạp kê tích khai anh về thao miên bọn ôn cỏ nè nhôm nè đó hay dương đi nè cỏ và miên bọn ôn miên chùi cuôn nâng chuyện ôn môi và cao hơn nhóm nâng thế đấy nhổ chui uốn uốn của thay vẫn đây nhổ à kê nẹ miên nó lư để bom ôn kê cro kì chui lẹ à thế sạch ngay nha đang chịu đầu môi ấy nông thế đấy à chịu đầu môi ấy nông à nó biểu ngay hay đó là nẹ cro cái từ xa nẹ miên à đang chịu đầu môi không bạc cao hơn nông thế đấy à bạc cao nó được chết nhổ đó là kê cái đó à đang chịu đầu môi ấy nông ngay ấy nông à nên vừa khóc nên chẳng tai sầm đam à tê chia từ bớt mình mềm chẳng tê đó sừng cua nhiên đầm bay nhiên bàn rùa nhiên bàn sóc bòn ôn bàn sóc rồi viên khnề đừng khnề nắng à tê đấy nhở con ma ti pi cái hao con ma ảnh nút chia từ bọt ảnh nút chia từ bọt nắng lõm sừng đôi giặt tê
bạn đấy không lẽ cả nè là o đấy nè nhở và có từ đó thô buồn này miền tiền nè môi miền bây giờ vi cha môi miền ăn thạ chạ để ra môi miền sầm má nát tà tà môi nè nè buồn giang đằng đấy này à nụ chuyện tập bớt đấy nhôm mẹ chắc là nụ chuyện tập bớt đang chết phơi tiền này rồi ăn sờ hạt mọt này bây giờ vi cha đang gì của luôn em là hai tuần tô từ đó mai từ đó ư em vừa luôn sẽ đáp thà cha để giá phơi bị giáo sầm ra khuôn nơi sầm rung sầm mai na ta tám mình uốn mình khen khang mình chỉ lơm bơm đại nẹt để tây à nắng à nụ vậy cha vẽ nhiều à vẽ nó phật lên đại nhiều đó à vẽ chia để bắt con để khôi bẩm phật chấn con na và con để thô buôn vàng con đang khâu nhạc chạm sẽ đạp nhiều tim mũi và cái phật xà nâng à vẽ đấy nhóm chạm về nam tốt quá tim mũi và cái phật xà tim pi và cái ly là bay tim bay sang cúc ba của mình đó tim mũi cứ khâu tập đàn đầu tiên đó xây nghi hư hại dân tệ nãy nhóm đấy thơ buôn vàng đi thơ là ba hả vẹn cứ hả vẹn chiên được bật hả vẹn nó không phân chẳng còn nè chẳng đăng được luôn anh là o mân là o mơ thơ buôn vàng đăng đây bà thả miên tí hả nâng toàn nè chẳng bài này cha cọc ngồi ý quạt sửa xê bị cầm nạp quạt ấy quạt chơi riêng từ xe hay nhẹ chiên chỉ bay thì chiên cái này nhớ mai chơi pi chỉ bay mau để học viện năng luôn để đạp chỉ bay đạp gì rút chậm thà mai ấy tuột slot cái cua để khai đôi mà hạc sạc còn chơi pi về mắt cua để ngắt ngọc ở chân và đau từ tua gióc chơi lấy lót công từ tấn mà nô mà nét thì chơi đứng đằng hai hào cốn giải cảm thoa ai chơi từ flick chơi và tích chơi từ chậm mai ấy tin được sẽ đám a của sao là cá mồi rung một chuyền à vẽ chiên để bắt khôi bằng phát tăng vì khmer prep xem và lê nhà vây sẽ đây mình sẽ đáp mình sẽ đai chiên cầm nát là ngon slap slap để chặt slap trầm trâu mình sẽ đáp nơi kịp đáp từng dục ngày mai ấy ai không tiếc mình sủng bẹt mà yên đây bần nẹt cầu được tí vì say sót sủng bẹt bàn trời ba chạc chạc nhóm phim vô rung tung nâng sẵn đàn mai ấy ai không than phim trời say anh ư à nâng ở vẹ nhóm ạ nhóm ấy nâng ở vẹ á vẹ ư à nâng chỉ môi mai cái ư à nâng cái trời chăng ạ nút chia tập bắt slow bầm phát tăng bị khmer lúc chiến đã bắt lôn bằng phát sật lọc ra và con ca và sáng đau từ tam làm án mày ừ và đau từ tư gió chạy lây lót qua khóc trấu sật lọc nghe lẹp lâu một lịch mày ừ nẹ tù miền tên chiến đã bắt vị sạch phát qua sở tiền nằm mai nằm ưu tư nửa biến chiến đã đọc ở lại sóc chạy lưng kê đã ra chưa bắn bác ra nửa ruột mân lùm mốc đó lùm mốc phây không khúc vuốt là sọng xà nà mô tình ni năng bàn miên chỉ bay cái bàn tơ mục tiền ạt chỉ bay mía bàn năng năng chăng á năng rương rương con bay nó cứ chẳng chăng dương dương kết mở bị cha nà mở tá không chuẩn lôi môi nè sầm đạp nhôm nhiệt để thay nhôm nhiệt trâu ca con và trâu ca con chỉnh chăng con để xà con ở con nó vẫn trâu tăng dương vinh ta ở con vẫn trâu tăng dương vinh tại con mình mẹ đăng đặt tầng ọt tê vì miên là nụt chân ấy vì miên là vẹn chân ấy hay vì miên à tê chân à vẹn nâng vừa ọc lông dương là hôn đấy nhỉ miên như mà nẹ nó dây quạt xong sẵn liệt vẹn xò đức nhôm chân con sẽ vắng khu nhỉ ta là bê rồi sẽ vắng về mà vọt và vừa mà vọt vừa mà vọt nó về dây để đứng đây mai ao giọt mà thế này đó hay dây quạt mà kế vô sật đợt nẹ sật đọc bên nhà vọt hay đọc con quạt mà chi do dây ở hướng đây ao giọt mà thế này bà ạ sử vắng với ạ nó khơi đây giọt mà thế này đó đó sử vắng được đôi mau mà mẹ nằm nâng mau đó mong nhu ao giọt mà thế này sẽ lành nè chiêng nó chiêng nâng cam dư ngay nhau bàn côn mạ mạ nâng sân lô sang mong chết nâng gọp ở ba
mẹ nói nhôm nở hay xong sờ mai đi hai nhôm mai ta đọc còn bay nó cái che sờ băng tơ ai nhôm đó hay bờ ắt che phật cái tha luôn nơi đông sờ cung rồi ấy ắt che phật ông kia nè vừa bạc chẳng nghe nhôm mẹ đó chẳng mang cái tha mau thử ấy bằng mau mình phật phật tiên đó đoàn ngót còn ngót chả ra ấn nhôm à lâu nó chặt chặt ngót còn tròn toàn mấy mấy từ đó ngót tròn ó nếu sọc mát mấy mấy người đang ngọt chọn đó đầm bấy rồi bị ngọt mà thấy rồi bị ngọt tức là mấy người đang ngọt môn chẳng nhiều dù tới nẹt sọ sọ lớp đang đốt tận nẹt sọ máu hay lớp đang xa đường sư văn đang về hiền đấy nhiều hiền bờ hoàn toàn sư văn hoàn toàn là đang chốt lạc hiền này tại bà đang chôn hiền rồi bờ hiền này bằng mô tô có hiền chuột ghê có hiền lui kê của hiền đó à nâng chân nâng không sống công dân bạch cho bọn nâng nhìn nhôm ban truyền từ ngọt ni hay bây dân trong ai con dân là o trong ai khuôn dân là o và toàn tay bụt bật tam thô à tệ chia tập bọt rước có à nụ chia tập bọt tư và xà nè rồi nì dây dùng bình niên sử chiên tá nâng cái hạp ở đây sẽ thay nì môn bệnh sở ma sạm bớt nâng câu nó và vô nó đầm bay tờ chan cả nó mên bệnh hà hôn tập của môi ông nghe bệnh sở ma sạm bớt mà ông và cao đại nhẹ mà ông vập bạ mà ông a sở chi mà ông hoạt để dạ mà ông mà hà niêm mà ông nâng vô xạ nâng của môi của ông nó lơ phèn đầy nó nè nhờ nâng mà chạc có vã nó mên bệnh hà hôn tập của môi ông cả nâng nì môn tờ chan nâng tè nên sở chiên tái chia mà đai rồi bọc vô nhờ ta là bê khơi con cái rong sơ bông chỉ vô chỉ bọc vô chết nữa nè từ bông lai mình kết tờ con nâng vật tâu chia nè cái rong sơ bông chỉ vô chỉ bọc vô chết chăng này nè ớt miên kết chăng này nè con anh xa con anh là ớt chụp vô vô nâng nên sở chiên tái nâng mình xong nâng cao đào chứ đây mẹ đấy nhông đó lòng quật vô vát mình chăng tờ xong nâng cao đào chứ đây cả niềng tan miên vô đấy nó ở rộng về lia xảy na này cúm à nhiều nay làm tờ sờ động đĩa tờ đan cái lấy nắng kẹp kẹp chun đan đang ngay cái lấy để niêm ban xong ở đây xong côn nữa mình tờ xong xong mình nhom ban ở đây miền và nã xem mà khnì hay bờ sen ở ban côn xong ở ban côn pro bôn kia còn mọi ban côn sơ đây hay bờ ban ở đây xong ở miền và nã xem mà khnì hay bờ xong tờ bờ cai xa sân đôi để bị nhom sạch cha men mà chăn am phơi mà đo mà chăn am phơi mà đo cũng ném vô mà xài sắp đặt cao thì xong tới bàn bên đó này nhổ nhóm ấy ý cần tới bậc cài đó nhổ mà cả từ đi ăn miên bàn xong mình kế và xong bàn của bốn mấy bàn từng ngày đắng không đắng nhổ đó bàn xong mình kế chỉ nay nên sửa chiên ta xong có đánh bàn có đây xong con pro bàn con pro đó nay đã là bên bàn con pro bàn đây mất cứ sẽ thay cái hạt ở đây nè ta mình ấy để từ đó con chua bẻ nơi sẽ bạc tận nạn bị cái tia cho bón này thấy đó bàn con của vô đang sờ lạnh nhô sờ lạnh nè đó là bên thì muốn mặc tiện nhiều riêng trong nơi bị miên nơi của sạt rồi bàn liền đang chia sẽ thay ni nâng khơi con như bị pin chất cho cô đại nhá nè từ sáng các bạn buồn qua đấy nhau vậy cho các bạn buồn nhau mai ấy có sầm nang mà lên áo các bạn phù hoài các bạn phù trơ bàn côn gì đi sờ lanh nhà lớn côn bàn phù đây còn o các bạn phù quạt đấy nhóm mẹ nhóm ấy nhóm o đấy các bạn phù quạt đi cô sầm nàng này côn này nhái sầm nàng mà lấy các bạn phù mà trơ trong côn là o côn sa đa tam và sa sa đa côn này o lúc o nhóm cho nhóm mình để các bạn phù nhóm nên mà đăng đấy bậc bạn buồn nhôm má còn đăng ở bàn đấy phụ phần bàn đăng ở côn trên tây sna chân tây nhôm má còn sập bàn đăng mà buồn bàn bay chín năm một cả đông buồn đập bay đập buồn đập phải ám còn sập rồi nữa tổng chi trên tây bàn buồn đập cái đấy còn trẻ đào uột kiểu côn còn trẻ thì cả nó vẫn tan bay xử lý vừa đúng nhôm nhẹ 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 nhôm và phần này còn sập từ chắc mà bệnh gì bị các bạn buồn nâng còn sầm nàng đây bàn trơ côn buồn bạn là các bạn của nhôm khỏe trơ mắt trơ chân mà con sử văn là hốt nhôm không trơ của bốn khai đọc ngay xe mát được trơ chân con lõ trơ chân mà con sử văn là hốt
đôi dây ạt ma lươn bánh mình chắc ôi sao bắn mà xuống hướng đây là hốt nhổ thì chọc bà buồn qua đây sầm nàng mà lấy nhổ má phải không chắc bê khó mà bà bạc chắc nghe nhổ mẹ bà buồn để sầm nàng nó trò bàn cầu lò chắc hả có to chọc nhổ mai bộ buồn ấy sầm nàng mà lấy bàn cầu pro sát cầu pro lò đa tam bè sát sát đa cầu pro nhổm lò sao bay chất đấy nhổ rịp trong chẳng hạn ấy chặt chạy niên đại tư chiêu bộ phôn bởi vô nhổ bởi vô nâng mên bộ phôn này à bên tới nâng mên bộ phôn đấy ờ dây dùm bi bộ phôn vinh áo bà đầy khổ mày với tao chứ o về nhớ nhổ trên dặn mấy tư ban bà đầy khổ mà đang tam bà sát sát đa là o trích o chủ môi nâng mà đại khổ mây nâng đại tử bê lê bà ông chăn bà chăn dừng hành đừng đừng gửi lại hết bà ông xâm đầy thô xâm đầy thô à nụ bọc bi gà thà sống đây đối cả bầy đà từng chất sống đây là nụ bọc bì gật tha sống đây là nụ bọc bì gật tha hơi nó có và ông sống đây thò chấp niên sụp chiên ta nó bán sống đây sao ta để nhìn nhau rồi các luôn ấy xong chia ba sĩ ca không có sạch nè chân môn kì bình dưới biểu ba sĩ ca cái xuống và cái xuống nhôm á thà ta ở ba sĩ ca không có sạch nè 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 để chú bộ ba sĩ ca môn kì chào lại thằng niên sổ chiên tà nè nhóm nè chạm mế nhìn nhóm chạm mế nâng niên sổ chiên tà chứ bà kể xua là ta sổ chiên tà môn nà lưu được sổ chiên tà mà còn nấu sổ mây bè sổ chiên tà chả nè sổ chiên tà môn của bôn bọc và ăn nè nhóm để niên cóc ngộ lọc lưu lộp tê đấy niên cóc niên cóc nâng niên sổ chiên tà đó bà bán tất cả chia của bôn và ăn nó niên sự chia ta đài sự chia ta môi tiết trao được ba lục dây xa kha trao dây xa kha sự chia ta đấy nó nhiều phần cai sự chia ta luôn thấy chia côn và xa được ba anh na tha bên này cả sẽ thấy đâu chia của côn được ba cả lão bà sợ nên sự chia ta đấy nó nhiều phần cai chứ niên nó cai chứ ở vậy mình chia chứ bồi nhóm niên sự chia ta luôn và cả đệ tử từ bốn mình từ đầu tiền và từ đầu tiền hà na thả bần từ đầu tiền hà na thả bắn cái an nốt nên sự chuyện ta môi nó còn an còn chào dây xa kha hỡi còn xài bỏ quát cứ sơn đẹp miến vô trọp sầm bát mau tổng ốc đó là an trọp sầm bát ngày mỗi bữa lục từ chán đơn đấng tiền hà na thả bần ta tập quan và chăn chăn tất niệm cái chi có đầy màu là bóng nhiều chi măng vô bị cào màu chẳng vợ ông là chụp chăn thấy vợ ông xù lục sẽ thấy niệm lục cả hạp ở đấy sầm lên ấy nâng cào đôi nẹp bông sầm nang chạy tray niệm trắng vợ ông thay ra nghe nhau mày và na thợ bắn âm yên mặt bia này nhiều bàn côn và xa chân được khơi nập xa sạch xa chiêm cho môi nâng lục dây vì xa khá mà slow đôi giấy mình slow đi nè cài chân dây mà phi đỏ đó tất tu vọng ba phật vọng côn và xa nhom vọng nâng nè nên chmo ấy vọng nên chmo sự chia ta à là ta hàng chụp ta thang cột tịch mới quát nếu có ban đôi chất ta hao côn mà sao mà chú bệ hà mến nhỉ niêng nó lưu đập bệ hà hào được chú lên chế phây rồi mà ngọt bệ sẽ đầy áo vô nơi tia hay nó chú bệ hà rò ngay được nên nhỉ vô dây xa khác có thôi bọn rò ngay và xong được chán rò ngay chân bọn tiên đang rò ngay nên lừa bệ hà máu phây đào một chuyện đó là vài cung bọn vài cung bọn xu mà niêng niêng sổ chia ta phê rì gì á nơi lơ lộn này miền phùm phân giang còn xong đây phê rì gì á miền vẹn thật ca phê rì gì ây da phê rì gì á miền ta phê rì gì á tia sắc phê rì gì á ây chân đó xong đây cực phùm phân phê rì gì á khắc tăng khu này chìa mà đáy tục vào đây đôi con phê rì gì á khắc tăng khu này đôi chủ vái tục vào đây đôi tia sắc phê rì gì á khắc tăng khu này đôi ở bốc đôi con tăng vào đây tốc đôi ở bốc hay vào ông xua mà nếu nên sự chia ta ở đó ngày ní nếng chia phẹ để dìa mùi nè ớt chá đăng ở bệnh đăng rường đăng ở tục vào đây đôi tia xạ đã hỏi nhủ
nâng á đời chê vô chập đau thoại cùng bà ông bà phật bà ông nhóm nâng phạ để bắt và đây tục đôi luôn nhóm bà ông nâng chìa con tục và đây tục đôi chia lô cổ phúc mẹ nhìn nhộn xúc chê đang phải đang mở hộp ý bàn tê bà nè nhổ bắt ra đây tê thà tập bật lòng tê đó rùa nè bà sơ bà công nữ ở đây chú mê hào bà mô tớ ai nhô bà hào công nữ bà hào bà lâu tập tê ai nhô mà nâng sự chia ta môi đá nè nhộp sự chia ta môi đá tại bởi Giê-xu sự chia ta môi ná tha sự chia ta mà đáy bởi vua nè nhộp nè nâng nâng phù mà cứ bọc bắt nữ nâng chết phút được cái gì đó ngay nóng ạ nhộp ạ ta đọc lại trả đăng kỳ nôm ta tiết gì sự chia ta nè nè chân bởi Giê-xu bà sọc môn kế cứ ở phúc ở bác phải dốt ở đây rồi bác nên sẽ chia ta nè nhóm nè sẽ thay cái hạp ở đây ở khơn chmô tê cái đạn chân sẽ thay cái hạp ở đây trẻ ta mơ bảy đọc ta mơ à thạ cả tha ấy đấy bằng đôi kìm khơi đạn chmô đạn là sẽ thay cái hạp ở đây để miên trọc sẽ bắt nó tật đây về riêng là xây chết để xây bạc tờ nát mị cái tia dù hoàn đàn sầm rạch thô ở đây là lâu nâng nâng tê và lô ai ọt màu vinh tê nè nhôm nè trình bình đăng tới chỗ tư than và to tiết rồi hốt chỗ và định đập biến nơi than prôn mấy đó và chân ọt miên tờ lọc mà cao tiết tê nè bình đăng tư tài dương nè nhôm nè dương cao tiết chân dương không thư bốn mình mấy dương tư ọt toàn kê toàn tư na tiết cái nâu lưu nó nhôm đó nâu tóc sách nâu ta và tăng nâu diêm mi ấy ọt toàn tư na tiết prôn dương từng quạt từng slap ban pi quan pram rồi chiên chín năm nữa hay bật tập cao tao bật tăng toàn ban mà khai vô nữa mẹ đấy nhở tao bật tăng toàn ban mà khai vô nữa mà dùng mà ngay kế vào smart mà rồi chín năm dương hay dương bồ có đừng toàn ban mà khai đấy à hay dùng mà cái tăng to sắt mà dùng mà ngay kế smart buồn rồi chín năm dương đừng toàn đây thế nhở ai từ bàn từ lên quạt bàn đấy nhở đấy bằng thịt tân nhôm nè vợ nâng thoai lương lang sầm đai của vật vần nè sầm ca và lia nâng chọc sầm ạ nâng mô tình nê đó miền chuyển nội lương luộc khoát khát dàng na sầm vật bò sát nhiệt nhôm bò sầy tật ọc mê ta khăn tây ập hay tô hay nâng sầm lương bôn của sàng ba mà nâng tư chun nhô ba sĩ ca rương phol để bàn lẹ lục ní cụm mở rồi ngay sầm tê ọ ạ nâng mô tình nê bôn con cháu cháu tuôn nhiệt mất tật ọ tư chun bàn tật tu lai sầm rúi chạ tục tàng phuông mà giang tiết và con chạ cả đôi chữ phút bò sát nhiệt nhôm nẹ sạp thô tàng nơi tì ni tàng ti cửa lãnh đờ tây ban đưa xùm lên khó xong ban chia cổ sao mà giang tiết ti bình chọc nơi chiết xong mà ban rồi chạ tục cực bò ong cực ni xong ạ nà mô tệ ni ạ nà mô tà ni bôn ạ nà mô tà ni mẹ phó ạ nà mô tà ni อะยังสังคเปเนสมัตตาทวเทศนาสมดายประวัติของพระสิทธัยขปะไดพระบาทสัตติสามสบัยสนมัตติจับสังขัยคลัยปะนะอ้ายเอวังสมเอตโมตะนีเนโมตัสสะภะคะเวตังอะระหะตังสัมมาสัมพุทธัสสะ เนโมตัสสะภะคะเวตังอะระหะตังสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะเวตังอะระหะตังสัมมาสัมพุทธัสสะเนมัทโธรัตนัตยัสสะขะญมพระกรุณามิจฉะสมเลกุมบังกองอัญเชลีกรุป นมัสการจุมปัวประชุมใบในพระไตรรัตน์คือพุทธรัตนะมุยธรรมรัตนะมุยสังฆรัตนะมุยดาวิสิกรัยกรุปเจริญทลาดับปุ่งปัวบุพพนครนองโลกสมนมัสการถวายบังคมจุมปัวคุณจักรครุปอง ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសបានស្ដាប់ឮសំឡេងពធវិលាកាសនេះដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងពុំខ្ពស់ពីខ្ញុំព្រះករុណាអេតេអ្នកសច្ចវិជ្ជាអ្នកដោយពាក្យសច្ចវិជ្ជាពលបត្តិនមស្ការប្រមាណបុព្វនេះ វុទ្ធិហានតុសាបតិសូមសេរីសួស្តីជាយមង្គលវិបលសុខ គ្រប់យ៉ាងកើតមានដល់ប្រគុណចាស់
ອະໂລກປັດບໍລິສັດຕ້ອງອໍກໍາໄບຄານອີຕາວປະຣັງທໍມັງເຕສະສາມິຕິເຕຍຍັມປີການປະລົບຖືບອນນະມະສະການດໍສັງເຂບແບບໄຄຫມົກປະເນດໍາລືດໍລູກຂົມພະກະລຸນາທະມາພຽບ នឹងរតនានៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសំដែងប្រគេនចែកជូនចំពោះប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនពេលព្រឹកនេះគឺជាព្រឹកថ្ងៃច័ន្ទ10កើតខែមករាឆ្នាំមមីឆសៈពុរសករាជ 2563ត្រូវនឹងព្រឹកថ្ងៃទី1ខែធ្នូឆ្នាំ2014ពលិគ្រានេះគឺពិធីបុណ្យប្រពុតធ្វើនៅគេហដ្ឋានរបស់លោកឪពុកកបាសកសកុងអ្នកម្ដាយអបាសិកាប៉ែនស្ថិតនៅក្នុងភូមិខ្ពបលើឃុំខ្ពប ស្រុកស្អាងខេត្តកណ្ដាលដែលម្ចាស់សសុគន្ធាណានិងស្វាមីទេពចន្ទាព្រមទាំងបុត្របាសកសពិសិដ្ឋនិងភរិយាបូនយេងព្រមទាំងបុត្របាសិកាសផ្លង់ណាសផ្លង់ហីញោមមួយណាយផ្លង់បាទណា អញ្ចឹងណាឈ្មោះផ្លង់បាទនិងស្វាមីមលសែនព្រមទាំងបុត្របាទសិកាសកននិងស្វាមីវ៉ាន់វ៉ាន់ព្រមទាំងបុត្រយុវៈសវិសាលណាញោមសវិសាលបងសវិសាលអត់ទេអត់ឃើញនៅនេះទេយុវៈបាសកសកុសល អត់ដែរតែក្រោយដែរនេះសិបាសអីទាំងអស់គ្នាមានសទ្ធាជ្រះថ្លាប្ររពផ្ដើមធ្វើពិធីបុណ្យរំលឹកគុណគោរពគុណជូនលោកឪពុកសកុងអ្នកម្ដាយប៉ែនអាន់និងទឹះតក្កណាទៀនជូនដល់ញាតិទាំង 7 សណ្ដាននិងញាតិក្នុងសង្សារវត្តព្រឹកនេះខ្ញុំកណាអាត្មាភាព ត្រូវសម្ដែងពធតាមការនិមន្តម្ចាស់បុណ្យពីព្រះអង្គបានស្ដាប់នៅសន្តរកថារបស់ញោមអាចារ្យរៀបរាប់កិច្ចជាខាងដើមហ្នឹងគឺកូនប្រុសស្រីប្ររពធ្វើពិធីបុណ្យហ្នឹងជូនដល់លោកអ្នកមានគុណគឺញោមសកុងហើយនិងញោមប៉ែនអាន់ញោមណាសកុង ណ៎ណ៎ឯងដូចខ្មៅគង់ទេហ៎ញោមគង់គង់វងរហូតណាញោមណាតើញោមបាសិកាអាន់នៅក្បែរហ្នឹងហ៎តើកូនចៅបានប្ររពធ្វើពិធីបុណ្យនេះជូនដើម្បីជាការតបស្នងសងគុណរលឹកគុណចំពោះអ្នកម្ដាយក៏ដូចជាលោកឪពុក ដែលបានបង្កើតនិងបានចិញ្ចឹមបីបាច់រសាតមកព្រះអង្គសម្ដែងចំពោះរឿងដែលព្រះអង្គធ្លាប់កើតជាព្រះមហោសត់ញាតិញោមហ្នឹងហើយព្រះអង្គសម្ដែងខ្លួនលោកហ្នឹងណាលោកថាសួរគ្នាលោកហ្នឹងដែលកាលដែលលោកនៅជាមហោសត់ថាតើនរណាដែលមនុស្ស គេជេរហើយអត់ខឹងគេវាយក្បាលហើយញញឹមដាក់ណែវាសួរអញ្ចឹងសួរគ្នាអញ្ចឹងលោកឆ្លើយថាអ្នកដែលជេរមិនខឹងគឺម៉ែឪញោមកូនជេរអត់ខឹងកូនវាយក្បាលហើយញញឹមដាក់ណែញោមញោមអឺញាតិញោមមិនទៅអត់ជេរសើចដាក់ แหน่កូនចេះជេរមួយម៉ាត់មួយម៉ាត់សើចយើសើចកូនជេរជេរឪកូនឯងមួយម៉ាត់ទៅជេរអាគុកអូសើចស្ញែងនេះចេះជេរអញអាគុកហើយញឹមដាក់កូនញោមសើចដាក់កូនសុបាយចិត្តដែលកូនចេះជេរឃើញទេ
chi cơ co ấu vay cơ ba ấu đôi cơ ấy tôi lung tung măng tôi lung tung măng ấu ở nhâm lốt con chơi vay cơ ba ấu nương ăn nghe khẳng là ngay để thả ẩu phúc mà đấy cứ mình khẳng cốn tai cống á à về thông mai cùng chế tại chế trả lại ờ về khóc bị khmer nhộn nó không bỏ vặt ở ba sọ muối ba sọ lệ xàm sập buồn nồng lồng đập lệ riêng nắng mà sầm đầy tị tới rương ở ba sọ mua sang kia là cạn ở ba sọ nhộn sang kia là cạn ở ba sọ ní chia ở ba sọ không lồng đập lệ xàm sập buồn không bỏ sát sanh ní ở ba sọ nắng bình dị pi đọc sầm bát sao rồi hốt đào từ sai sập cầu cái đó là cọc tục nông đấy nhỉ chả nè rồi miệt đá cả đôi chia bảy đá rồi bỏ sang kia là cả miền núc quát chuyện nè ban sầm rách ở đây một cô nạ đồng bông cứ sao tả miệt đá cả ban sao tá bảy đá cả bán sao tả nông niêm khôn chia mà đai ở bụng yok pratana trai chỉ ti păng min phổ phốt phổ tho phổ sang chỉ xả là nè chăng này chăng này câu nâng đôi khuôn chăng nhộng tờ chăng này chăng này câu nâng tờ sáp thô pre chăng này câu nâng tờ thay cùng lô chăng này câu nâng tờ vặt về là vặt ở ban nhặt nhọt đôi quạt chăng này quạt chăng bàn chăng ấy nhịn nhôm ấy tờ vặt tờ vải chăng này câu đôi nhôm chăng đấy chọn đấy, đó chọn người cô nó vừa miên ị để ra bật vừa miên cặp và kia để ra nó đôi từ dương chân tầm bay xong sập từ nâng pịa bờ ran là pịa sạt lộc tha sạt chớ chú ru còn bao ngày bị cồn sạt chớ đứng chú ru ở với chọn cồn rồi với các bài cồn bà này thay lủng nom này ca đa lủng nom này ca bật nâng ở xong sập từ nâng miệt đá bảy đà chấn cắt ra côn cắt mua sang kia là cả miền nục tờ bạc côn còn nè còn anh cua từ vọt thoại cung lô mà cha giờ đây bọt lô mà cha mô cả liên lô mà cha non đây chân tư cua còn anh chôn từ vọt sạch sạch cho môi nâng bạc bị khổ xong thôi bọn thôi tiên chê sạch thôi chân tư người ta bị đá tù miền cồn chẳng cồn lại tò bà bật lộ mẹ miền cồn nhom mình men mình chọn từ đấy bàn tay thun nhẹ nhộng thun và nhộng ấy ơi nhẹ bơ còn tham men mình chọn ấy bàn thun rồi thun ấy con thun ấy người ta bị đá xuống chẳng thun ấy thật thun nhưng thun trăng tha tư mà đón chụp lộ mà cha ông nâng của bạn quỳ hay là chụp lộ quỳ đây luôn thứ thoại cung phong từ ao phong từ bọt trường phong cái này quỳ rồi xuống khu trường lộ đang ngặt bà này tỏ quỳ tiếp trường lộ đang của ba chấm tất chấm tôn của ba chấm thôi nhé nè nhộn còn thôi chắc nè nhộn nâng bẹp chong từ vót chong từ quy lưu vào lăng từ vót đắng luôn và thà từ vót thôi chẳng thôi của bạn thay ở cung lô hay của bạn mà giang tiết mà lô squash snap snap của bạn rư và kinh và chạy buồn nâng thầm mộng buồn lô anh nâng từ snap snap thử miên chi vô của kinh lô từ miên bài tập của kinh lô từ miên sơn na của kinh lô từ miên cái liên là phê sự chạy của kinh lô ơi nhầm thôi nhá từ đặt ni anh tức nhầm mặt từ đây nè thì thôi nhẹ nhõm hay mình men tu miên tay tại mà đong lần thì mà đai ở phục rồi tu miên tăng phí quạt nữ luôn rồi hốt là quạt sạc bạn áp sạc nhõm đấy nghĩ thế này nhõm rừng côn đấy nhõm côn khác và bọc cọp đòi cửa lông thó côn khác và cọp đòi cửa lông là trạ tờ việc khóc này nhẽ nhõm rồi miên là cửa lông thó cửa lông là trạ tờ khóc này con khám bạch trăm và đăng bạch trăm tu miên chứ đáng đôi đăng nó mở nhổ nên nhôm nở đôi chỗ ba cho mở đôi chụp bay mối thma sẽ đập chụp bay lục ta cầm ngồi quạt nịp bồn á thì triền triền đòi lục ta phải chuốn thma sẽ đập có 100
bạn mà ban chỉ bay mà đáp mà mới đôi tờ proy sru mà chạm mà rừng nặng rừng cầu nè có thả trẻ có thả và bốc mà đáy tuột slot cai cua để khai đôi mà hạt sạt có chế pi bề mắt cua để ngắt ngọc ở chân và đáy tờ tu yok chế lây lóc công tờ tưng mà nôn mà nè chế chế rưng nặng hai hào cốt sẽ căm tho ai che từ plek chi và tê che từ chằm mai ưu tiên là sẽ đam ạ có sao là cam run được chuyện à vẽ chia từ bót khôi bằng phát tăng bị khmer prep sinh và lên nhà vây sau đây mình sẽ đọc mình sẽ đai chia cổng nát là ngông slap để cha slap trầm trâu mình sẽ đáp nơi cái prap tận dụng ngày mai ưu ai không tiếc mình sầm pek mà yên đây bệnh nẹt cầu được tê bị say so sầm pek bàn chơi ba cha cha nhom phe bồm tôm đang sẩn đan mai ư anh không than hiền chơi say anh ư à nên mà bay nhom anh nụ chiết từ bớt slot bồm phớt sẩn lộc prae và co ca và sa đau từ tam làm an mai ư và đau từ tu yết che lấy lốc qua khó trớ sẩn nóc nhẹ thẹn phơi bịch mai ư nẹ tu miền à tệ chia tệ bớt với xe phát qua sờ tiên nằm mày âu tư nửa pin chiên từ đó cả lại sọc chạy lơ kê đã ráp chưa bòn ba prai nửa ruộng mình là mốc tro là mốc phây không phục vót là sang xà ý về nhá nhổm đó bàn chỉ bay máu về như nâng tiền ờ anh nâng chắc nghe nhổm mẹ để đáp mơ chỉ nói nâng tới tùng đầu nhổm cố là miên bay mạ nâng tờ và miên mạ ở vẹ nâng mà mạ vì mình mẹ nụ nâng mà mẹ vì mình là tệ nâng mà mẹ ấy đôi giả vẽ nhôm sẽ đạp bành mình đăng á khôi bẩm phát tăng vì khuyên bởi xinh và lê giả vấy sẽ đây mình sẽ đạp mình sẽ đai chiên cổng nát lửng ngông slap và chá slap trầm trầm sâu sẽ đạp với nươi kì bạc tổng dục ngay mai ư anh không tiếc mình sống bè tê và không yên đây bởi nẹ kê đợt tây nó không bị say mai ơ xót xong bẹp bàn thế nế chơi ba cha cha nhom phiệp bồ rung tung vừa xong đang sẵn tàn à mai ơ anh không tha thế nế hiền chơi ấy anh ư à nè anh đang ở vẻ ai nhom ơi nẹ bộp lơ à vẻ ai nè nhom nế nắng ở vẻ đó ắt hiền xong bẹp tê mai yên đầy bẹp mai đâu lại được mặt mai à mệnh hiền xong bẹp đôi khó mà ơ ở mấy lứa của đôi rối đôi thốn nên nhỏ mà riêng đọc nó đó ấy mà mai khó mấy ông khó mấy đôi làm sao yên đi đôi lứa tốt đôi tùm đó à mai ai và các tư ai và các đôi yên yên là mấy nó nhôm nọ tư vắt thoại cùng lúc đôi yên đó mai ai và các đôi yên là mấy anh đang nghe cái hào ta mà nu bạn mẹ vẹ chờ môi kê này dây của em chờ môi nhẹ đợt tây này dây che để dây ba em là em che rẽ tẹ che này dây là o chờ môi mai chờ môi ấy mà mát đôi từ tua vô mình chọn bán đấy nhổm chưa miền côn mạ nắng đấy miền đấy sọc nắng à đấy mai đắng đấy mai dây thô sọc bẹ đó cả lớp từ thô sọc nhôm và thô đấy thô sọc bẹ bằng nhẹ sầm đáy hướng côn môi nắng cứ ba để dây chủ môi nâng đẹp miền quân nì dây chủ môi nâng đẹp chia mà đai chia ở bọc luôn đôi nì dây chủ môi mật hẹ đôi nì dây chủ môi nâng sẩm lanh đôi nì dây chủ môi tia xạ cam mà co hay miền là mạng đâu sau đây ai khăng về bọc tràn chào sau đây ai khăng về toàn biển tự chào sau đây ai khăng về toàn đồng chị của bạn đưa dương tiền nhở sau đây ai khăng về vay cô đưa dương tiền sau đây ai khăng về toàn cài nó mục dương mà sau đây cài bây nhập tiền năng tử là năng sạch tạo vẽ ai hay tạo ngọt tới chạm mưa nổ rũ nói nhôm nữa nế bà anh nụ ọt cài tê slow tam dương dương thư ấy tam dương hay bà tệ dương ọt thơ bộ bồ dương thơ tiệt nhau mà tệ ạ nè bộ bồ xe chẳng ạ dương ọt thơ bộ bồ dương thơ ý mai chật tên là mai sao bầm bay tới mai còn đâu chứ môi khuyông thường mấy khuyông bực mê càng nghe về tràn mai bay qua chứ môi khuyông mấy sao tin đây mai xong tới là mai nè còn kết hướng khuyông nè nó ngạc tệ ạ nhau mà dơ đấy tệ nhộm dơ đấy do tới nhôm ở ban đừng ở kia tới nay nhôm nè vua tị đang chê à
tệ nông vừa xe khuất đấy. Chỉ nẹ qua sân tiến đấy. Mai ưng toàn miền sân đặt nòm quạt ở miền sân. Nè, mai ưng toàn miền sân thi nòm quạt ở miền sân thi. Bạn này nhôm khắc khôn tiết. Cô nòm ở miền sân sẽ đầy ở cổ nhủ. Mai em bỗng xong sân lấy tới mai ấy sân còn bay ấy chẳng tới nè mai. Mấy anh em mai anh em cốn. Ô, chỉ nè anh em ngọt sọt vọt. Bê khắc con cái bạp dưỡng dưỡng cái này là sao đây là con miên đấy nhìn không chưa chưa để đó đi thô sọc bè đấy mà nó sọc đi miên đang đắng này à, nó người đường bà nhồm chẳng bà dưỡng cua kịch năng bị cha là na trong cho nó đi thấy dưỡng sầm máy mở rỡ lơ rương rồi bà sang kia là cả miền nục của bà sọ nè miết đa bày đa và đa tăng tại nơi rùa quạt nó quạt thôi thôi nhà hướng bọn nó thôi nó mở sắp bà tư nó bà bạc bọt trường chọc trường sắp bà tư vắt bà bạc thoai hình cung lô chùm tất chùm tôn bà bạc riêng ế để giá bọt nhóm chết đi nhóm thôi nha chị bị xe từ chỗ squal bè xa đây bọt squal bè mô của liên khám miên chùm đánh đi tại squal đâu ọt tăng chùm bò ọt tăng bay ọt tăng xe na xe na ọt tăng người liên là phê xe chạy chân nhóm bà tư đây mà anh tư gọi tư cho bà ráp tăng vì nơi rùa hồ hốt đó hai mối đã đào pel về lia chết sạp nhổm nhổm ấy men ru ấy rập rồi chứ nắm đào pel sạp bay đai nè nực khơi thà côn về mình ban chơi đẹp lá và đất tận nạt tai chăng ta cua thôi chẳng mấy đầm bay ở côn đang yul phong chăng môn là sạp miên là đầm đầm côn côn nè opi bay đa tới nè côn con trâu sắp vào vát bầy đà rồi là bức con trâu để thay bằng cung tư chuyện chia vào chạm từ khẳng cá từ khẳng thông bố từ khẳng lệnh từ khẳng chướng từ khẳng lớn đằng từ khẳng cọng ní bà con mình phơ tam bầy đà rương ấy còn mình cho tại bầy đà phát đâm rương này con trâu để phơ tam bầy đà đâm hỏi đạch cho sắp phân tự nhục đại soạn loạn sụp thân đấy đại cho sạp từ nhục đó nè thâm mà đá bẩn đâm trong cào rồi bọ nẹt miên cún mình nút tay này tròn trăm copy thâm mà đá mình trắng anh nhôm mỡ chẳng mè nể nhện nhôm ô ti ho nơi ruột thâm mà đá chân dây dây kìm sâu sạp về tay ba là pê chết sạp dương tham mà mắt pi mắt che chăm tụng tích tích bao nhiêu dây quạt tiệp sạp quạt và đam che quạt và đam cho sáng kia là cạn miền nốt đôi khi anh chẳng nhổ đa là pê bày đa tiệp sạp và đam trong trăm rồi hôn và lâm lang thoại cùng từ và lâm lang thoại cùng từ ắt miền toàn ban lục bụng toàn ban bo để phô bay thế và lâm lang tật tật chiu luôn đang từ sọc chặt từ làm bày thoại cùng từ càng ca càng lệch càng chư càng bông càng lơ càng cào đòi bày đa quạt nóng á để prap côn chăng á đòi miên cụm đất mất kệ thả tôi bay chia dương bàn sạc bạt bong chỉ vật tới côn thoại cùng tư và còn chỉ ngày nào mỗi chuột bè sa ma sam put mình khàn thàn chăng nhộn hay cái nào thoại cùng tới chuột bè sa ma sam put và ăn và còn chia nâng bình vô prap côn dương mình khàn côn dương cày pe để bàn sấp, pe đầm miên một phi hai và cọt chia từ đó, pe hạt tận nạt trai chỉ tì păng tì rồi lợn cọt đầm côn hái cọt dồn chẳng màn cọt đầm chẳng. Thay mối nơi vạt về là quán pe đầm miên một phi và ông cũng nơi vạt nồng, nơi nằng tật đấy này còng đi chỉ cứ này dây dầm pi sang kia là cạn miền nông, lâm láng cọt chênh mau một pi tè bọc cọt từ cào còng nhổm. Tại càng là cơ đi chứ cư luôn nâng miên xâm liệu bầm bẹ tờ tật chô sọ nâng miên nô sọ tờ tật chô thoai bồng cung tư tương lai miên tư khẳng ca miên tư khẳng thơ bông miên tư khẳng lệch miên tư khẳng chướng tư khẳng lớn nâng tư khẳng cọng xong sắp tờ nâng bên đô bê đà miên vượt phía bóng bà mai mớ ô bạc này say rồi bỏ sát khơi sang kia là cạm miền nộp nè cứ chỉ nẹ cua đo nớ bè rớt tà nạ trái dịa xạ tà nạ bà viê tà tha cột chanh khmên tà nà mà nẹ ai nhăng sang kia là cạm miền nộp nì ai đo nớ bà rớt tà nạ trái bàn lời chẳng bò bè đà miền được phía
phần lâm láng và ông liệt sơ băng và đạp chi vô đời bạn đừng chặt đây chỉ đa âm chân tới lúc này muốn tới bên ở bạn chô tật nông cọng nhộn chênh bì về là hoàn tới chô tật nông cọng cái cọng nâng dân đa âm bì về là hoàn tâm bên chìa ngay ấy bà man đấy nhộn bà sân dì nhôm bàn chơi cho sọc đi nhôm sạc xa nhôm sạp thô chán nhôm đăng về là hoàn nâng nâu tròn nì bà thị chú vang đi cọng đi chú cừu nâng về nâu mình ngay một bì tật đây này vọt đi cục đặc của bạn bà mà say là nâng miên chán nè nhôm na bàn chơi tư nè nhôm ai lắng nhôm bàn chơi tới ấy, khơi thọt lục thọt khơi ấy nâng chân nhôm nạ bàn chơi tới đó nâng dương rồi lực nâng khơi ta ta bẹt cũng nâng na ta cong đi chỉ cứ nâng nâng chẳng mạch à, nâng đăng ngay mà bởi dương đạp pin đi từ bàn tới nâng chia sẩm may à nâng ở mạch tới nó về là hoàn chẳng mạch tới nó nè vợ ông thì môn bị vặt về là hoàn tới từ đầm bấy thì môn chốt bận là bát nông là co đi chỉ cứ sắp bè môn mình toàn chô đa thuyền là có chụp sang kia là cả mình đốt bóng thoại công tử nhộm phải lâm láng mình toàn bạc ngày sưu bùa phóng đặt thoại công tư hưởng ca thoại công tư hưởng lây thoại công tư hưởng tông thoại công tư hưởng chương thoại công tư hưởng lớp thoại công tư hưởng cọng bởi dương mơ dương mình đắng nó này nhộm xâm lăng tầm mơ quạt nó đốt chút chẳng nhộm phải lâm láng mà thoại công phải lâm láng mà thoại công phải lâm láng mà thoại công tớ bè đồ mê bà phía chị ông mà chắc bà ông chô tớ bà ông có xu nên yên mê nục nhẹ cầm bông thơ ấy nó nên đằng bè đấy nó nhúc đằng bè đấy bằng ọt thoại anh cố mới vực lại chọc chứ nhúc ọt thoại anh cùng bè tê bà bạc cử rút lô bà nâng bà bạc nè tớ từ mà đoan chư chứ kê phong chư chứ cung phong từ mà đoan nâng bà bạc chìa vì xe cả nà sân đất sân tớ cro ở miền ấy xóa lê bà cót chía vô xây xây bà kênh lục nâng đốt nhôm ra ngay cả nà sân đất sân tớ tích vọt mình chẳng hả nhôm mà nâng tích lục đừng lục bà này chả nế ngày ni tích lục chẳng sân đất tớ được chồng on the right vậy chẳng mách nhôm vô chẳng thế vô chẳng thế hả bà ác qua lúc bà em bán thuê cả thân ơ lùi mà gần đâu tờ qua lúc ơ lùi thuê cả thân ơ mà gần đâu à đang vô tam sang kia là cả mình nộm đang ở đang xây dạp bà ấy nhộm nhẹ đà là bê bê đà miên ở phía tớ có bà ông xu xu nó có chạy xu đà miên nộm bay thoáng cùng bay nặng bà bê bà ông đà chùm bà ơn nhóm bà ông đang riêng tam ở vạt trong cây rồi bà bày đà để bày đá quạt môn là sạp tới quạt phạm đâm khi ông bảo ông đứng ấy thả ở thoai vòng công tư chỉ riêng rõ bật và lâm lang thoai công tư và lâm lang thoai công tư tới bàn bè đồ mên và phía bảo ông xu mình đi sang kia là cả mình nốt cho nẹ mình đăng tới tạ thoai vòng công tư nâng bàn sở rạc ấy bàn phải giao ấy miền rương ấy bàn thoai công tư bà phật bà ông ắt đăng phong bày đa prap ở thoái chứ thoái tới tới bà đồ miên và phía bà ông ban ở cả bà ông xong đành thô ở sạp nhộm mình yên sang kia là cả mình nộp nẹ chong đăng tế ta từ khẳng cao nẹ thoái hình cung nâng bàn này dàng mấy từ khẳng thơ bốn nẹ thoái hình cung nâng bàn này dàng mấy từ khẳng lệch nẹ thoái hình cung nâng bàn này dàng mấy từ khẳng chướng khẳng lơ khẳng cao nâng nẹ để không thoái hình cung nâng bàn này dàng mấy nẹ chong đăng tế ý bà ông prap chứ chong đắng ấy bà ông ọt prap thư bạch đắng bày đa nhóm bà ông sạp bạc ta hời chân bà bạc đây này nhóm sọc nhóm đang thọp chê bì à mà đang tư hơi ọt bà sọc mà chà chà xa chê nhá ý à mà đang tư hơi chê nhá nhóm sọc nhóm thọp lưu kì chê chân đây thọp dù dù mà đong đây nhóm ấy à lâu cái tràn cái sâu thà mình đang tư cái tràn dễ đàm mình đang xoal, phải không? Bàn tay và tam bên tao hướng đang mình đang xoal thầm đà thế, nè à pi đàm mình đang tư cút tao mong đấy nhổm, bị chê ăn từ nay đang mỗi dân xua, thử ai mai nhom bắt đang tư men bơm mai chui bạp mới tư ấy khai, tư lệnh tư ca tư chương tư thông tư ấy khai, nè khai nâng pin ngọt đang lệnh ca tên nhổm. Đăng ở chuê nhà sẽ đam đó lệnh đăng na lệnh cả đăng na cả đây bông đăng na bông chương đăng ngày nay chứ bận bởi chuê nhà sẽ đam đằng
tay nó không ạ tình này này bịa thả tư khẳng cơn đó nhận nhóm nhận nhóm tư khẳng cơn đó tư khẳng cơn cứ miệt đà vậy đà thoại một công tư khẳng cơn cứ tùm náng miệt đà vậy đà thoại một công tư khẳng thơ bông tùm náng ấy nhóm khẳng thơ bông cứ tùm náng cứ ru ở trà thoại một công tư khẳng lách tùm náng bất phê ở đây thoại bổng công tư khẳng chương đồng nang mật sầm lanh thoại bổng công khẳng lơ đồng nang xạ mà nạ nẹ bua thoại bổng công khẳng crom đồng nang tia xạ ca mà cò ông sầm đầy nhờ priêm nâng sạ đạm chăng ạ priêm nâng miên đăng tư ấy nhớ ấy bảo ông sầm đầy đã bục cô đang mình đăng tư đòi thọ buồn giang nhớ hào thác căm mà cờ lê tầng lai buồn giang miên bản na miên ạ tử ni miền cà mê miền mụ xà thơ tàng buồn ní chmô thả cam mà kể lê bục cô lê mình đang tư tiết đòi bà và cam tàng lái buồn giang tì môi chăn tia cả tê tì pi tô xa cả tê tì bay mô ha cả tê tì buôn phẹ dìa cả tê ông xâm đánh con thô cho đá nè nông sang kia là cả sâu đắng nè nhộn xâm đánh pi mất xâm đánh pi ca xe cục mất xâm đánh pi mất lo xâm đánh pi mất mân lo chẳng ai ban lược lang là không chuẩn nói trăng bành hà ní đầm bay ban là cả nhiệt nhôm nâng bị cha là nái chia bị xe cồn pro cồn say để miên biệt đa vị đa nâng nâu luôn cua cách bạ để bát cua bạ để bát đó cua thơ ở hơi bà sân để thơ hơi toàn pê để quạt nâng miên ở dụ luôn nâu ở nâng chỉ ca và xa tại bà đòi pê sạc hơi chậm thơ đội sang kia là cạn miền đục thơ đang ngẩn ngất thơ tiếng mình đăng á nhộn còn bàn chụp bà đẹp còn mấy ọt đăng tê bà tại bà sân đi mạng mạng nâng ọt chụp bà đẹp rồi hốt nâu ta thoa anh cùng một hốt tư năng nhộn tì bẩm phất còn chọn bà đạp dưỡng ọt đăng đặc tư kháng cao hức ní cứ ọt đăng mai phong ọt đăng âu phong đó còn ọt kì tham đăng tư nó hộ một squal mai phong squal âu phong con khóa ọt toàn squal mai âu đấy nè nhộn nhộn chưa đấy đăng ở mai đăng tờ ấu bần đăng tờ mai ấu miên tu này tì ấy đăng tờ mai đăng tờ ấu bần đăng mai ấu đăng trâu dạng bạch khuôn ai đăng à trâu bạc cao dương máu bần bê khlác dương khuôn ai dì tôn ấy khó bọt chết mai ấu khó bọt chết mai ấu mình sẽ đắp bịa mai ấu mình sẽ qua tầm lấy mai ấu miên môi nó mai đang ham môi ham con dụng đi cũng đá nè con nè tế bàn tế mai nhóm miền nạt tế tầm tớ ở bộ nông vực khăn thế đấy khai ở bộ nâng khăn tay mình khai mai khăn để nâng ọt xoal mai mẹ nói nhộm chưa chứ ọt xoal mai bà xoal mai kì ọt khai mật phẹ kì khăn để kì khai mai khăn bà ta hơi tay ọt xoal mai đó khai tùm đông bầm rong miệt đa vầy đa nâng vừa ọt đôi tùm đông bầm rong mật phẹ mà đẹ khai ở khuôn ai miền côn kha thợ bạc mai ở dùng mình tịch nè đây nhung tịch tịch tới mai dùng tịch tới mai dùng tịch tới mai dùng đời xa đường ấy dùng đời xa đường côn nhung đó dùng đời xa đường côn bởi đường đấy ắt sâu dùng vào mà nè đấy về kha cái tầm miền xây thay tiết thò mà đá chẳng chả ăn dùng tập bay giúp chụp dùng mấy nhung mẹ nè nãy nhung nữa bởi lừa cái miền xây tiết mẹ khăng nằm mong từ vô sổ lá đó tại con nè cái pe để con thôi ở dương dung nè và bạn chất nè và hô chất đó nè nhộn hô chất con không bạc cả con không bay bay là xa con không chỉnh trầm con không rẻ xa con không sở lanh bình chất ti bẩm phất con nâng vực khắp bạc dương nâng vực bạc dàng nè mẹ nế nhìn nhộn chỉnh trầm đọc cho năm mà phầy cho năm chỉnh chăm chiêng mà phây cho nam kê xoay khne kê ta bi bay khái kì rốt chào lại bạn nè nhôm nở chỉnh chăm bay buôn đọc tần đọc cho nam chỉnh chăm mà phây cho nam kê ấp miên nức khơi dương à kê kê trâu khne kê kê ta chào lại bạn ấy những bếp spạch đôi cài cô cho ăn tiền chẳng hạn nhôm ạ chẳng ai bàn bê khlác ọt trừ cô nâng vô ọt đăng tư ọt đăng khẳng cao ọt đăng mái ọt đăng ẩu ọt squal lên này nhộn đó ọt squal hay vừa xong nâng bị khmai mối lục thả cô nai prai rít prai sạc cả đài sơ sơ nâng khlai cừu ở cha
bất thị đa mà khai miệt đa vị đa rí giải phẹ để dí lê khai xoa mây nè lớn đến trong tờ tam prai rí prai sạc khai bà đá nè nhổ từ bà đá sơ sau tùm khai kru vô cha sơ hà lớn ọt khai kru thế nhổ đó tầm xuống vầy kru trôm mà lớn ọt khai kru thế nhổ sơ hà lớn đến nó tầm vầy cái khăn ngày nào mới còn nè bờ anh ấy vừa mến đôi ca chuyển đoàn môn đó nè nhổ khởi cứ khai khởi cứ chọn riêng à lâu ní an miên lưới chua cứu riêng à. Chẳng riêng riêng rương bọc xa cứu với chẳng đấy mình ta câu này quát chẳng chế rương bọc kê riêng vô đồ lưới nó ngà chọc đo khái vô lưới đo khái vô lưới sẽ đây còn hiên sẽ đây khai kì lên chua lấy lên bàn lưới vay còn hiên vay khai kì vay anh Vinh từ sở la còn hiên sẽ đây ơi kế ấy nhưng về cha hay kế về nơi tiêu khai cái xua lục cũ từ bên pleu na tập pleu về tới khai cái đại mọt một tô đăng tiền anh nó cũng chắc nghe nhiều mẹ prai ri prai sạ cái đại nhất sa hà lỡ ắt khai kêu ở trà đó cà pì môn lư được kêu rồi được khai chung chạm mà được tua nôm xóm đó nhung nay nhung nữa đó chạm mà được tua nôm xóm khai chung tịnh đi côn sơ kỷ mau tịnh nó côn sơ kỷ mau tịnh này côn sơ kỷ mau à lỡ này kêu chạm mà chạm mà được tua sọ đó nhung đó khai chung bầm thôi luôn anh mẹ ọt đây chỗ nam bầm mỗi hôm có miền là ọt đây cà môn này sa để đăng côn bầm phát cư sa trên vì lâu tao nhung đó ở đợt sa trên vì lâu tới nó đăng côn này nè ngay kêu này na đang mà rau à lâu nay có đôi khi đây ta sa trên vì lâu tới ta kê miên của bốn bạn chân dương đang được rồi nè đó trên mà đang pi rồi đang mà rơi đang pi đấy dù tới bạn tao ăn miên được khởi à nè ngay về tới chia rồi chia tới về tới chia phải đi phải sạ cái cho chân tử côn sao cũng khai miệt đà vậy đá đi về phe để chia lên khai và mây con là lâu ăn sơ khai mai ưu tê khai khai nâu nửng mốc nhôm nhôm chứ anh nhôm đạm miên con mà ảm đạm miên con đấy và này nhôm chứ anh nhôm chứ khôn ai nhá khai khai nâu nửng mốc khôi cái miên bạp dư người nè tay mà nâng mốc dưỡng cái khai tay đàn nâng khai nâng dưỡng cái miên khai dư người nè bạc nà bạc này nhôm miên con pro của bạc chất tam con pro nhôm miên con sợi của bạn chất tam con sợi à lỡ con pro lắm sợi của bạn đôi con sợi tiếc nè nhổ rồi miên con sợi ố đôi chà thà và học mà piền nó lợp tiền không nè nhổ nó người thay chân nó phải lâu một chút đó cái lâu ấy lâu ấy có đăng lại đăng mà lại của tòa đăng cái bản tin cao mà đăng tin mày cao mẹ nấy nhổ chẳng mẹ nấy nẹt bầu anh ông chứ đôi nhôm rồi ngày nó là bạn trên kia nó sao con pro hay tạm tăng ấy à lúc mà miền con pro đôi tham ăn được buôn bán nhôm mình được khoan lấy nè nhôm nở con buôn được quạt thấy nó mình được khoan lấy đó được khoan lấy đặt buôn vừa buôn đại buôn vừa đang chơi điện cả ok tiếc đấy cũng được thấy nó đặt buôn buôn đại buôn vừa nòm trường càng trường ấy đa tiếc nãy vừa con sợi tôi vẫn thế nè nhôm con sợi nè sông tôi hoài nhôm sợi bong sợi on sợi mà vậy á sông tôi hoài con sợi nè bỏ lôi gõ chân trên kia đấy nè nhổ nâng bên có văn phỏng nâng sai co phỏng nâng chiên phỏng nâng nam sọ phỏng nâng sầu phỏng nâng kềm phỏng nâng say nung phỏng nâng say nung nung phỏng u chân nè nhôm nè nhôm nữa tụm rom ban con nâng môi nó sạch chân nè con này chậm này hai cù ấy bỏ chân mà lăng cù ấy ơi mai ơi bỏ bạc chết tiệt mẹ nè nhôm nữa tụi cù nè thôi khlu này ao vừa sưu thôi khlu này ao vừa lo hay mà nó say bỏ bạc đau lư bế cái thai ấy nó say mà sao sưu đau những loan sụp pru cái này mày tiệt đây đạch lẹ ở tiệt đây mẹ nè nhôm nơi này sao lư bay buôn tét cái thà tiền ý cho sợi gì có sợi mà lấy loạn bay phum rồi cái thà tiền cái đấy nhỉ đâu và lâm lang dạ mình từ nang coi cam cái đá cái thà tiền ngọp và lâm lang coi mà cái đá cam cái đá từ nang là từ cả kinh gì là hôn chẳng ai bàn chà cả đôi miền và học nông viên chân và bỏ bại chứ nghe nhau mẹ vì bỏ bại chứ nghe hai mà đôi dương bề kha
ắt đăng ở tầm lấy rồi bao miệt đa vậy đa nâng vào bại giang ná mình qua tầm lấy nâng vào bại giang ná mình đặt quạt phơi tam tèm phơi chết đó miên nhôm kha sốc chết từ nơi quạt lên đâu dùng môi côn này nhổ kế cái miên khnề kế tới cái plek ai cái trâu chế cái chế chụp đưa ai như này nè cái chế cố cái men chế dương mà chế cố và chế đổi chọn điềm tam mà mày dương mà chế miên khốn rồi từ nơi quạt từ chế miên khốn từ nơi này từ nơi nọ từ hay dương mà kết mà men nơi làm rích đá nhổ bàm rích cái miên này kia sầm đạp chà chửi đi ở nơi bàm rích cái miên nằm rừng cây tu ọt côn thái của miên pet cái thái hay cho dương này từ trên bị côn nó tân là thái nhổ từ quạt ở lộ thái à nhổm từ quạt ở lộ thái à đi chăm mà bàn thái cho là thái lộ bình phong đăng đó anh nâng chẳng ấy toa để dương bị cha na đã cu côn nâng squal từ khẳng cao từng phong squal mai nâng ở chỗ ba squal ư nâng ở chỗ ba nè mùi tiết đây là con lên sạp mai ư nâng cứ sở mai ca đi cứ vĩnh chăng con sập hiếp tìm trâu tê con nhau con nhóm sập hiếp má con nhóm này dây đau tờ na tờ nấy có ớt đấy sập hiếp má nơi là khăn ông vật tốt dây để tu sạp sập hiếp ơi sập hiếp sập hiếp nó sập hiếp lên dây mên đây dây mà na thế nó sập phùm sập hiếp ô sập hiếp rồi tôm chọn bọ bên là khăn ông vật tốt dây để tu sạp lên là Facebook nó nhộm nó nhộm nọ sập hiếp ơi sập hiếp nắng đào chanh mà đó không tụi mòn sập hiếp nắng nhộm dương mà ti cái mình tớ nó nhộm chân miên tài con thơ khôn ấy ở cua nâng bắt để bắt đòn miệt đà bị đá dạng đôi mà đầy còn đôi biện đây là sợ sợ một lại cứ đuổi cha con sợ một lại miệt đà bị đá ri ở phê để dì ọt lại xoa mây à lâu nó xong xài ọt chân men nhộm vô phê để dì ở lâu kì bà cái đôi chmô phá đáy hết nó nhộm nhưng mà đăng cái đôi chmô chẳng mạch ấy nó ngọt phá đáy chmô hồ tia đây chmô chmô số văn số để già bông của thì hóa đấy nhóm ở đấy này một chân cho hồ của đô tới nhóm mai cái đại câu sở số văn số để già bông sắp tờ áo tờ miên một bốn đô chung một đấy đại cục nhóm ngay khác cái đại chung một đấy cái cục bằng đại cục thì đại chủ vạn bằng mình chủ vạn cái đại ở đây cái nó ảnh đây ảnh nô nhóm mà đắng đang cái đô chung đấy đắng à nên mà mình nhóm lập đồ cho một đầy à dây tròn rồi nè nhóm ăn ở đây à thế á thế bàn tay nhóm sửa máy kia này cái đồ cho một đầy nữa nhóm lên hào sổ sổ văn sổ đi ra vốn lên tổ nên xả cục ở trong bạc à nâng đồ cho một đầy đó ấp sơ khai một đầy đi môi tiết ở đây không rớt một con này nè quý ta lên bia nhóm lên đó bia rồi hay bỏ ăn bị lên bia cái tôi lên nó bà cái đâu có lấy à cái lấy tia chân cái lụa nó cái chết cắt sập ấy dây sập ấy sập khơi nên cái cắt sập khơi nó cái cắt nó bật cái nó chênh xe đó bật má chênh hàm bật báo chênh bay chân đó bật máu chênh cao đồ vinh chân đó hay bật so đôi nhôm chân đó tài xe đó nó nhổm nè vinh chân ngay nhôm mẹ cái chê cắt sọc cụm tưởng à về khá bất tư lên như rương lên khai đấy về tư như rương phẩm khai trọc sầm bát ấy chân tử chả nâng ngay bật xong bịa đang khóc vậy cầu này bài rí bài sạc cả rai sơ sọ một khai cụ và cha con sơn khai mê nâng bá ai phê là dì em khai xoà mây chẳng dẫn đăng ấy nhóm từ hàng cá từ ấy nhóm từ hàng cá từ ấy từ miệt đà bảy đà từ hàng tốn cru và cha nhóm đó cru và cha đôi mà lược lan thằng đau không chăng cru và cha nâng mình men chỉ nẹ và cá tết bàn tay chỉ nẹ phát đau vị chia đó phát đau vị chia hay dương khơi rương không ai nỉ pun sở may đang ở đôi chứ sở may ở lâu nỉ pun rương ngồi lên đó kê cả na lên rương na để miên kru kê mà có bắt kru để cả na có bắt kru ăn đời đài mèn mèn nhé nhóm nhạc bắt kru ăn đời đài chân kê ai đang con kru năng giảng mây kru năng giảng mây kê ai đang con kru na kru ní cứ chiêm miệng đa bảy đa ti pi ê dương này nè an lang bảy kru an lang bảy kru kru quên chăng đấy kru bê kha bởi riêng tất chênh bởi riêng bởi bồn sơ vay cái tê để bì ở nhổ
bố sơ lên bia, bố sơ lên bàn, bố sơ phật. Anh đang về tới chi, bạn nào bạn ấy còn sơ có thể lên khai cứu cứu có giờ sơ chỉ mình phe nâng khné từ bên từ đó bạn nào bạn này vậy chẳng từ anh đang chẳng chắc bà dương qua tư ở chỗ ba toàn tay của rục cứu nó ở chỗ ba lo đó ao nồng tôn cứu nó ở chỗ ba lo tới ban bằng cái nữa kia được vẽ được viên khné này khné tư khẳng lách sầm đau từ lớn bắt phe để di nhộn tang sầm tai sang kia là cả miền đục nâng đập tận này anh quay công tư khẳng lệch nâng cứ cửa rục của pon phong cửa rục côn phong đăng tu nửa tí xoan mây phong đăng tu nửa tí phe để dìa phong xoan mây trâu miền thọ pram nữa phe để dìa trâu miền thọ pram côn nâng trâu miền thọ ấy sừng cửa đào côn không niêm dương chim mệt đa vị đa mình men dương chết tập bạt na bạt này tì quay công tư khẳng trương cứ sầm đau lưng bật phe mật phẹ na cù rọp an mật phẹ na mình cù rọp an không sừng cung để mũi nè nực không lột để mũi cứ trang bên chung bên khuôn cứ khẳng ca khẳng lạnh khẳng trường bông miền bị đa miền cù ở cha miền xoa mây phẹ để diêm miền bọt miền sầm lạnh chung bên tư đôi tư thằng buôn nâng chăng nơi chung bình nơi khẳng lơ cứ trang miền sạ mà nè priem nè bu trang cửa rúc trang ao lủng tôn nơi khẳng cao miền tia sạ cam mà cỏ chăng giờ cần tất tư trang của mũi đó khẳng lệnh khẳng cao khẳng trương khẳng thúc bố hay nâng khẳng lơ khẳng cáo nghĩa tờ ná có từ miền thò đạc này mẹ nói nhẹ nhộn từ trương từ miền thò đạc này từ thúc bố từ miền thò đạc này từ lệnh từ miền thò đạc này từ cáo miền thò đạc này từ lớn từ miền kia từ vẹ đạc này từ cáo miền thò đạc này thì chân từ ná miền ấy từ chuộc này nó nhộn nở miền ấy từ toạc này miền ấy từ từ chmang chmay đặc nia ba từ ná có và cọp từ đời thò tầng o lo nó nhở thò nó lo nó từ cá có miên thò từ lạnh có miên thò từ trương từ bông từ lư từ cầm miên thò tầng o miên pe lại ná từ khâu nhở miên pe lại ná từ vay cặp chạc nia miên pe lại ná từ chân này nia miên pe lại ná từ chân này nia phải chăn nia cặp sầm lạp nia từ bên từ móc nẹt đây chỉ nén nẹt đây phải chăn nẹt đây cao sầu lạc bọc cồn luôn cứ bọc cồn ắt quả tư cái hào thái bọc cồn nở không chủ môi đắng chăn tia cả tệ lầm yến pru được sờ lạnh tô xa cả tệ lầm yến pru được khăng mô hà cả tệ lầm yến pru tại vùng vế hay nâng phe dìa cả tệ lầm yến pru được thấy bọc quả những này nhục sờ lạnh này đi mình smile này nó khăng thế này nhỉ sờ lạnh này nó mình smile nó khăng tới kháng này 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 bình chất kháng này này nó bình chất kháng cá cá kháng cá cá bạch chán cá cá chân này cá isa đầu viên khné này khné cá tô sạ đầu viên khné này khné từ từ ngày nay hay đại bệ đầu miên một phía phong sầm đầy sẽ cái đây nâng đầu miên cho đàn và to tiệt nay nhôm đấy đầu miên từ một về ngày tiệt phần ta lâu mau và đau từ hai đầu miên tập phần đăng để từ tê nó tê tập phần đăng chậm tê và to sai ai tiệt tư là nghi ai tiệt tư nay nhôm đấy và rương sang kia là cả miền nục ở bà sọ nó cứ tầm nào sai cho rương nó quạt chẳng từ bông lái quạt đặt đằng tư à lâu mới mai vô rương đang mau sầm đầy đừng đấy đừng bây giờ nhiệt nhôm bột bò sạt tầng ó squat tư nay nhôm đấy là squat nay nhôm nữa tư tư hàng cá tầm nang ấy tư hàng tư bông tầm nang ấy tư hàng lấy tầm nang ấy bờ phe gì bột nay nhôm đấy bờ xà mây phe gì bột chất tư hàng trứng tầm nang ấy tầm nang mất chất tư hàng lớn nhôm đó chất tư hàng cầu tia sạ cam mà cò tập phần nắng squat từ bạn ạ nằm mô từ nì bà kỳ chê thầy dương đăng tứ dương rọp từ hồi sạp đây nhôm đấy hãy bà na hiên chê dương xua mơ mơ nhóm xua nè squat từ squat tụ squat là mấy hãy bà tham squat chạm dương bà đạp vinh nè nè nhóm mặt đăng tứ bà nhóm squat là nâng à nâng dương nè đăng tứ đây nhôm đấy sớm ạ nằm mô từ nì rương đấy nơi bà to tiệt tại sạch bà đang hãy nhóm cài sống đánh thô tê sạ mà phím miền trình lệch lưu lúc phát khát đường nà xong nhịt nhóm mê ta khăn tay dập hệ tố hay xong lực của xa lập bàn mán là tư chun đào lập bà để chun bà hòa lộ để bàn lê lộ ní tư can lộ khăn mục xong ạ nằm mô tình nế phá lập bôn của xa lập con trang bàn là tư chun mà giang tiết bất bà đợt sát nhịt nhóm tự ốc bàn sẽ đạp thô tàng lời tì ní tiếng tam kỳ hạ phàn tam một trụ cái đây xong ban trong này chỉ thăm một tiên thì bình chọc này chuyện xong ban rồi trả tục cực và ống cực này xong ạ nằm mô tiện này ạ nằm mô
ອະນະໂມຕະນີມະພັນອະນະໂມຕະນີແມະພັນອະນະໂມຕະນີອະຍັງສັງຄະເປນະສະມັດຕາພໍເທດນາສົມໄດຍັງປີປະຫວັດຂອງພະບາສອກສັງກີລະກະມະນຸດສານະມັດທາສເລັດປະນະສັນເອວັງ